Hello. Hello. Ani khorang na khna? Khnao. Oh, nwng wngko Sanjana ni bini mama hama tangkha? Oh, kisa wngko kok sana hwnwi phone ma khaimani se do. Chwng bo Sanjana no chubana bagwi rang rohornai rokni bisingo chwng bo phone khaimani. Tamo wnglaikha Pohor bai? Da Pohor bai tamo wnglaima kwlaikha? Obo to emon kichu ya, o rang hisab mo jeno gondogol wnglaikha na chwng do, rang goni laimani ta, hwnkhe chwng to rang goni ka thikno, hwnkhe aro o swkang ni bo rang gonijak tongo ta, hwnkhe borok abono kari rikha ta, kari riwi abono chwng gonijak liya do. Hwnkhe aro 3 lakh bwswk jani tongo hwnwi salaio ta borok kha, hwnkhe ang to got goni jaya aphuru to. Acha. Aboni swkang ta chwng le 15 tarik ni kok. To 15 tarik khe to chwng thangwi goni laikha. Hwnkhe 14 tarik o borok thangwi rang gonijak tong phun. Acha. Hwnkhe abono khe adino goni yaui khata o simi add khai laikha. Aro swk, aro swk, tini ni swk, hwnkhe total rang 10 lakh ba 65 hajar. Hai diba? Hwnkhe aro dora dukhu khe goni laima ba hai diba? Kaisa to ma goni nai hwnkhe taini no to 16 tarik se chwng ari sogo, 16 tarik o hwnkhe chwng tam phaikha. Ari 15 tarik o horo no kaisa phaiphio ka a rang no tubui ani nogo ta. Hwnkhe a rang no goni na bagwi borok no bo twi phaikha, borok kwnwi no. Kaisa goni no nangnai bwle bank o danani ba abo ang sajwng goni bai hai da, khusra tusra bo kwbangma. Hwnkhe borok hai to agini rang bai, hwnkhe adini rang milogwi 10 lakh 65 hajar to hisab ri rikha. Hai diba? Hwnkhe a rang to bwswk wngkha wngya, tei waisa goni no nangya diba? Khwna se bank o rinani hwnkhe ba 16 tarik o, hwnkhe chwng bokno twi phaikha, rang goni laino taisa hindi, Pohor bo tongo, Pisal bo tongo. Hwnkhe hor wng thangkha, chwng phaida phaida 9ta rok tam khana, 8ta 9ta rok. Hwnkhe ongko Liksomon twi bathak laikha, chwng bathagwi nai, chwng bazar khai soka, bazar khai nai hwnkhe borok bo hino chwng kisa doctor phunukmani, ba doctor bai kok sanani hwnkhe saui, borok chini halai adha ghonta rok wngkha na ulo phaikha ta. Acha. Hwnkhe chwng khaikha borokno mai rok twi rok chari rok hwnwi borok chwng mamui songlai tonglaikha. Bong bagwi da. Do mai rok to chana nangan bwle hor ba. Sapung mai chala je ba ayang tongphuru bo. Ayang mogo rugini aron phailaimani. Hwnkhe bongno goni di hinwi chwng saka do. Rang goni no bagwi twi phai chini nogo. Hwnkhe agini borok bo goni malai liya. A rang no tamo khe chap laikha borok chabwi kaham kaham khe rawa simi khai kwlangkha. Hwnkhe khai kwlangma bai simi wngya hai diba? Hwnkhe do borok bo goni maliya hwnkhe ba chwng bo mai twi chalai khe prai 11ta tam thangkha hor wngwi. Hwnkhe a rang no hain se goni jak goni no nanglak hwn sa hwnkhe ba ang bo aswk aswk hai diba? Do, do. Do a hisab a hisab nang na hinwi tong ta. Hwnkhe taini no phunga se siri ang 5ta o bachakha. Bachakha hwnkhe ba bank phaini swkang. Oko 500 taka, 200 taka note rok no alada khai sibaikha ang. Hwnkhe abo tahai note kotor goni thokya diba? Tei waisa ang goni naikha ta haino. Acha. Achugwi, abo note kotor ba, khusra no nangkhe bank o phano twlangwi machine bai goni wano hinwi. Hwnkhe goni kwlangmani rang aro matro oko rok si, 6 lakh, oko 6 lakh rok kha twi ta rang. Acha. Hwnkhe bank o thangwi o rang khusra goni naiman ba aro matro wngkha 2 lakh bwswk jani se phaio. Hwnkhe ba rang ba kom wng tongya diba, 8 lakh something se phaio. Hai diba, hwnkhe tai dole 10 lakh 65 hajar samani. Kom no tai 2.5 lakh kwrwi hai te? Abo hai kwrwi wngkha ta. Hwnkhe ang saka Pohor, tamo aro rang kwlangma bwswk se bwla sa, heno hai, tangwi sa, heno swngo do. Hwnkhe sido, abo no chwng miya goni khai sak ham le, obo tamo ang se mane lachima hai thangkha, abo kok nugwi ta. Hai diba, ani nogo phaima le, nuko rang sa songma ang lachiya diba ang khai. Hai diba, do, 15-20 hajar, 15-20 hajar kom mano, hwnkhe aswk 2-2.5 lakh to rang komwi maya bwle, hai diba. Acha. Hwnkhe abono sahorkha ta ang. Hwnkhe abo le nokni bepar chwng le gonijak, swkang bo rang goni tonijak hinwi sao ta. Hwnkhe a dino ani kok hwnkhe norok aboni chwng twi phaimani nokno rang goni di kaham khai hinwi. Karo pal khe goni no bagwi twi phaimani rang se goni, goni laijiliya a dino. Bujikha da? Hwnkhe rang khai thik kheno kom kwlai thangkha, hwnkhe ang bo lachima hai wng thangkha. Obo le tamo rang aswk kom wng mano hai da. 10-15 hajar kom wng mano pogwi. Hai de ba aswk rang kwbangma to kom wngnani kok ya. Hwnkhe nwng bahai saiman, nwng o goni kha bangkha ang motamuti lamsom goni phaijak nogo bo, bank o phai hinwi saka, hwnkhe tak oro sida no thikno 8 lakh hai se rang phai tong bwle hinwi. Hwnkhe amo nong tongo, nong family bepar hinwi sao ta. Olo khai borokno adino phone khainani khaichuku. Acha. Kono kota 16 tarigo. Abo 16 tarik kok do. Je last kokma samani sarano jarok wngkha bank o thangwi. Acha. Hop ang phone khainani khaijak kaisa phan phone se receive khlai ri mali le bongno. Horo bo khaikya. A rangni bepar tei tam khaina aboni hisab tisab gondogol wngkha. Na soitani da bul wngkha. Hwnkhe na boro bul wnglaikha, he diba goni thani da bul wnglaikha. Hwnkhe tei kaisa face nangjak hwnkhe swkango je rang gonijak. Do adini je 15 tarikh rang gonima thik pa wngkhana do je mane yago rang tongmani cash. Hwnkhe sajak swkango borok rang goni thangjak phun, abo alada khai tonijak ta. Acha. Hwnkhe a rangno arono mix khaiwi oro bo usuk, ta tini ni usuk, miya ni usuk hinwi hisab khaiwi khata swi kwlang thanga bo khaito. Hwnkhe to, hwnkhe abo to nok phangsi yaphari mani a rangno he diba je borok swkang goni tongmani, hwnkhe aro to abo bo goni jak ya do adino. Abo goni khe to saiman thanga mo, abo khe muitu malai, bong aro tongphuru muitu malai ya. Hwnkhe chini nogo phai phano a rang alada no goni nai kha khe to mane hisab to hisab wng thalai kha mun. Acha. Oro ni kisa bejal hwnkhe ang bo khwnana muchung kha ta a rang bahai khe aswk short wng kha. Karon ano no kwlang ang bo lachi bile hai diba aswk rang kwbangma. Abono twi no kisa no salaimani hwnkhe ang bo saka ta je 10 lakh, 10 lakh abo to pal gulok ma pal miliwi goni laima se. Diba? Hwnkhe 10 lokho 65 hajar hai ang nije yak bai ma goni ya ko ang bo thaiya ta abo rokno aswk kom no hwnwi. Hwnkhe ang bo ma saka ta ang kok khna de. Ang ta sa. Nwng se nini yak bai ma lekha ya do. Phiya nini logini. Bole a lekha phuru tong hwmbla bini mokol baithangno. Tongo, ang bo tongo. Ei, ani kok khna gana ba? Nwng nini yak bai ma lekha ya, thik ase. Nini mokol bai to nwng nugwi tongkhna bwle na? Rang 10 lakh da, 20 lakh da, je lekha laimani nwng nugwi tongkhna bwle? Nukha. Ani kintu point to point kok tongo do. Nwng nini mokol baithang nugwi tongo, nono 10 lakh rang lekhai kwlangmani. Lekhamani pore nono ribo kwlang thangkha. Tarpore nwng taisa tamsa, taisa lekha nangnai hinwi nwng borok twi hikya. Hwnkhe adino lebo lekha rwliya, borok tei thang paikha, mane borok rang tangjakya. Tarpore nwng tam khaikya, nwng saichung lekhai naikya. Nwng saichung lekhai naipai nwng rang kom makha. Nono sabo adhikar rwkha saichung lekha nani? Hwnkhe sabai goni nai sabo. Ani kok khna di. Ani kok khna gade, ani kok, jokhon te rang joto kisu se nwng adino borno ringwi tuo baksa khe lekha na hwnwi. Bor lekhai maliya. Hwnkhe nwng lekha ya gari tong tong di. Nono saichung khe lekha nani sabo adhikar rwkha rang? Nwng je ani kok khna gade, nwng je ani kok khna gade, ani kok khna gade. Nini obo indirectly direct Pohor no dus rwma kwlaio bo rang chao hwnwi. Nwng bukhuk bai saya, ani kok khna gade, nwng bukhuk bai se saya, nwng bono rang chao hwnwi. Phiya je nini kok samung bai, nwng bono direct bono rang nao hwnwi sama kwlaio abo. Bujikha, je borok jotono chubai tongo. A borokno chwng 1-2 lakh chubai rohormaya hai da. Da Pohor jodi saka, ang bo tini hamya kwlaijak hwnkhe, bo 2.5 lakh taka nini roni khogwi chan nangya. Chwng bono 20-30 lakh rang collection khai rohor mano, bujikha? Nwng je sai tongo, nwng nini yak bai rang ma lekha ya nai. Nini mokol baithang nwng nugwi tongo, nwng ma lekha ya phano nwng nugwi to tong bwle. Nini bihik bo nugwi tongo rang 10 lakh no lekhai kwlangmani. Tarpore rang to borok bokni yago toniya, nokni yago se tonio. Ha? Tarpore nwng lekhai nwng kom mankha. Mane obo norok nwng tongo o rang chama jaga. Pohor nono se rang yaphar kwlango. Nini bihik ni bwskango, nini bwskango rang lekhai norok no yang rang pura nini, nokni yaphao se yaphar kwlango. Ani kok hwnkha ma hai se, nono se sabo adhikar. Nwng to, nwngno thaincha wngmai kok saphuru sao. Nwng asa rang kwbangma lekhai maya hwnwi Pohor chwngno ringwi naio rang lekhana bagwi, thik da? A phungo hwnkhe nono sabo adhikar rwkha saichung lekhanani? Bo mwnwi se nono adhikar rw. Ani kok khna, ani kokni uttor simi se di. Nwng bank o rang rwnani, nwng bank o rang rwya le jesphano wng toni, nwng aswk se nwng saichung lekhai maya, saichung joto kisu khai maya hwnkhe, nono aphuru khe sabo adhikar rwkha no saichung lekhanani? Ano o kokni simi uttor di. Nwng aphuru khe nwng tangwi nwng Pohor chwngno, ani kok khna di, nwng aphuru khe nwng tangwi Pohor chwngno nwng ringwi nwng rang lekhaya se nwng. Je borok ani kok khna di, je borok Tiprasani bagwi joto borokni kintu khomota kwrwi, norok hai borokni bo khomota kwrwi. Borok bo kaisa kintu Tiprasa rok bai bachaui joto borokno chubai tongo. Nini baigini jwk Sanjana simi ya. Ha sakao kwbangma borok bo chubakha. Ani kok khna di, nwng ani kok khna di, nwng ani kok khna di, khwnai buji di. Buji kha da, bujiwi pai kok sa di. Je borok jotono chubai tongo, bo jodi rang nangkha hwnkhe chwng bono jotono collection khai 1-2 hajar khaiwi, bono 10-15 lakh rohor maya hai de chwng pohorno. Bo nini ro 2.5 lakh taka khogwi chan nang hai de. Ang khogwi sao dan saka. Nini je kok twi hwnkhe khokmano kwlaio. Nini je kok twi khokmano kwlaio. Nini yak bai ma lekha, hai ma lekha. Nini yak bai ma lekha tong, ma lekha tong, ani kok khna di. Ani mokol bwskango ang rang, ani yak bai ma lekha phano, ani mokol bwskango to tongwi tongna le, bo rang 10 tar lekha, 20 tar lekha. Ang ani mokol baithang se nugwi tongo, bo rang 10,000 wngna bai hwnkhe 500 taka no 20 ta nango. 20,000 wngna bai hwnkhe 40 ta nango. Ang ani mokol baithang se nugwi tongo. Tei lekha mani pore a rang ano ri kwlangkha mokol baithang. Bahai khe nwng je sai tong, ang ani rang bai ma lekha ya, borok je ri kwlangmani se, tapore bul wngwi thangkha, swima jaga bul wngwi thangkha, swima jaga bul hwnkhe lekhama jaga le bahai khe bul wngba? Lekhamani to nono 10 lakh ni upor lekhai nono nini yago yaphar kwlang khna bwle? Ha? Tarpore ani kok khna di, tarpore nwng no saka tamo, nwng teisa bank o rwna bagwi ma lekha nai, ang saichung aswk rang kwbangma lekhai manglak hwnwi pohor chwngno ringwi twi haikha. Thik ase, nwng saichung lekhai man bai nwng bono, a dino borok lekhai maliya, borok thang paikha. Taini dino, hwnkhe nwng bahai khe saichung lekhai manai haikhe nwng saichung lekha ta. Hwnkhe sabai thang jani, ang bank o se rang baina nango hwnkhe a dino. Sabai thang sinai pho, ani kok khna di, nwng puila sara saka, nwng aswk rang kwbang saichung lekhai manglak hwnwi nwng pohor chwngno ringwi twi hwnwi. Sa saka nwng. Nwng rang paisa lekhana bagwi khna di, ang je swngma borok twlangjak khna di. Ang je swngmano saka di, nwng nije no sara saka. Ani kok khna di. Ani kok khna di. Hello. Ani kok no puila pairi khna di. Buji kha da? Tabuk kintu public rok onek thamchi kajak nini uporo, buji kha da? Nini kok phayang tongkha. Ani kok phayang tongkha, tabuk phada phaikya. Hello. Tabuk phada phaikya ani khorang. Nini kok phayang tongkha. Ani kok se phayang tongkha. Hello. Hadai khe tabuk khorang na pakha. He, he, pakha sir. Nwng no puila sakna bwla, nwng aswk rang kwbangma lekhai manglak hwnwi nwng pohor chwngno ringwi nai hwnwi, thik da? O kok thik da? Twi se phaikha, ringkui ang o kok thik da? Ang se twi phaio borokno himdi rang goni nai. Abono nwng lekhai manglak, nwng lekhai manglak, ani kok khna, nwng lekhai manglak hwnwi nwng borno ringwi twi phaikha na bwla? Hwnkhe nwng saimano nwng aswk rang kwbangma lekhai manglak hwnwi nwng bono ringwi to. Taini dino khe, taini dino khe nono bo mwtai sawi nwng saichung lekha rakha ta a rangno. Are bank o se twlangna nang nukha ang nang saro noita ni kok. Bank ya le moha, bank ya le moha bank phano tongso nwng saichung lekhai se maya phu. Hai hwnwi se nwng pohor jono taini dino ringwi twi. A dino khe nwng bahai khe saichung lekhai mankha no. Ani kok khna di takhuk, ani kok khna di takhuk. Ani kok khna di. Nono ang tabuk sabo rang chakha, sabo rang chaya, obono kintu sana thangliya. Main kok hwnkhe ani, ang point to point kok sanai, rang nini yago tongwi kwmajago mane rang chama jaga nwngno tongo. Tabuk rang nwng bwswk chakha abono chwng saiman thangya. Nwng je pohor ni uporo nwng je allegation rwkha, pohor ani na thwini gusti kwlaio, na andara kwlaio, tobo chwng bono sinio bo bwntwi borok. Bo bini kun theka kwrwi, o jaga jaga thangwi buini bagwi muktwi khibainani. Nwng ta thangkha, nwng ta jotoi ke, nwng ta jotoi keboni jaga, nwng ta jotoi keboni, wngko simalwng thang phano siniya kuya rokni jaga thangwi nwng keboni bai muktwi khiklaikha, bo khiklaikha. Aboni bagwi amo hai borokno, amo hai borokni bwsago dos na swkang, bokhorogo phano kisa uansukna nango. Dos rima kwlai le, oro sabo kai bono rang chao hinwi saka ba hwnna ang saka. Nwng to nini bukhuk bai saya bo rang chao hwnwi. Phiya nwng je buino phone khe sai tongo, ang ani yak bai rang ma lekhaya. Abo mote nini kok samani mote hwnkhe abo amtwino kwlaio. Buino khe bono ang phone khai sama kwrwi, bo rang chao hwnwi thana abo guarantee sabo borok sabo. Ang no tang saba. Hani. Nwng kok da buji. Nwng saka, ang buino buino phone khai kok sao hai da, bo rang chao hwnwi. Ani, nwng tamo, nwng Tripura kok da buji kha. Nwng kok da buji kha. Nwng Debbarma kok da buji. Norok bo alangkha no kok sao. Nwng Kokborok kok da buji. Ang belai tam saba, ang saimano nwng bo saya, nwng bo saya, nwng bo saya pohor ni mungtwi pohor rang chao hwnwi. Phiya je nini kok sama twi, nwng nini rang bai, nini yak bai rang ma lekhaya, borok je lekhai kwlang manse, mane tamsa bo, borok rang mokol, borok rang lekhai kwlang phuru nwng nini mokol baithang se tongwi tongo. Tarpore khe nwng sao nwng nini yak bai rang ma lekhaya. Nini yak bai rang ma lekhaya phano nwng to mokol baithang tong tong bwle aro achugwi. Nwng tongo, nwng bo tongo, nini bihik bo tongo. Hwnkhe? Hwnkhe nwng bahai khe nwng saba nwng? Nini yak bai ma lekhaya, ang saimaya borok je ri kwlangmani se hinwi. 10 lakh to hisab to khailaikha, kintu a rang no chwng gonina bagwi borok no phano twi phaikha a dino. Ekmatro ang mamwi songwi tongo bong bagwi, charinani bagwi simi se ang kisa jora ri manliya. Borok no ang bar bar sakha rang goni di hinwi, bujikha da? Rang thik no a dino 15 tarik je rang goni laimani, a dino hoito ja 7 lakh, ani kok khna do, ani kok khna di. Nono ani kok khna di, ani kok khna di. Nono kintu romna bagwi ani kok khna di. Nono romna hwnkhe, nono romna bagwi tei kaisa karon bo ang romwi mano. Bahai khe sanada? Nwng tongo, nini bihik tongo. Aro tai nini nwng bai nini bihik simi ya, kwbangma borok bo tongo. Noni bwskango rang 10 lakh lekhai kwlang thangkha. Tarpore sudu se nwng bono taisa lekhana bagwi ringo mane tangwi se abo. Nwng rang chawi nwng obisas ni bagwi no nwng omo hai khe nwng bono taisa rang lekhana bagwi ring ta. Nono nini nwng masa buya, bo masa buya, abo mo ani kok nwng masa buya. Nwng masa buya, bo masa buya. Aro room o kwbangma borok tongo. Bongni bwskango nono rang lekhai kwlang thangkha. Tarpore sudu se nwng taini dino nwng bono rang lekhana bagwi ringwi tubuphu mane tamsa bo. Mane nwng rang gutola tamo tongo nwng. A dino se, a chwng ek logon phailio rang tulaiwi, rang goni nai, khana bank o sirina nango hwnkhe. Aro 10 taka, 20 taka, 50 taka note abono alada alada kaham khe goniwi kaisa fresh khai swiwi rina nangya diba? Nwng bank o thang rang burung sa khiklai rikha, nwng aro bwswk rang saichung goni mano ba arphuru kaham khe. Tam kok no bujiya kok. Kok norok se bujiya ble. Nwng aswk se bo, nwng aswk se nwng saichung lekhai maya jat hwnkhe. Taini dino khe, taini dino khe nwng bahai khe saichung lekha rakha no. Taini dino khe nwng bahai khe saichung lekha rakha. Hwnkhe saichung borok kwrwi kha ang saichung. Are jodi borok kwrwi hwnkhe norok taini dino rang submit khaidi. Jodi borok kwrwi hwnkhe nwng taini dino rang rwdi. Taini dino kwrwi, taini dino jodi borok phaiya hwnkhe norok taini dino rang rwdi. Are rang jephuru phano dai mano, nwng jephuru bui jotono tongo, nwng bong bwskango rang lekha di. Nono sabo adhikar rw, nwng rang saichung lekha na nini rang da bo. Ha? Chwng public rok khoksa khoksa khe roman rang se. Nono sabo adhikar rw, nwng saichung lekha nani. Dusarok khaya kolle bo rang sakha, ang bo rang sakha, bo rang sathung chaithung ani kok chamai se. Nono se taini dino, nono se taini dino sabo adhikar rw hwno rang lekha nani, sabo adhikar rw nono. Bo borok nono adhikar rw rang lekha nani. Nangkhe nwng onyo dino dadi. Nangkhe nwng onyo dino dadi, je dino nwng porjong tongo, porjong phai, jephuru borok rang lekha, nangkhe nwng taini dino dadi. Taini no chwng, taini no chwng sab danai. Taini dino chwng, a dino 16 tarik, 17 tarik thango chwng. Taini no sab rang dainai sa. Are rang dana bagwi tamo phungo simi daiman ba, phungni theke sarik jora, 4ta jora daimana bwla rang. Sabo dainai, sabo dainai. Tam sab dainai. Pohor chong phaikha hwnkhe rang danai daya borok bebosta khaikhe mo. Duniani rang collection se khai tongo, ani kok khna di. Duniani rang se collection khai tongo, boni rang khai daimi hai ja. Account no. Bapre, sab dainai sin sakodo. Duniani norno rang, dunia, bidesh, bidesh ni norno account rang dai rohor tongo, nini rang no phatsa thangwi contact bai salaiya koi dai rimi hai ja account no. Are ba. Aswk sohoj, aswk sohoj, kok sanani. Kok sanani aswk sohoj. Nini kok se hwnkhe mane ang mane aro rang ko bejak se hwnwi kok sele. Ani mote khe pura nwng tongo oro, nwng tongo, nwng se rang chao. Nwng am bagwi nwng taisa rang lekhana bagwi tu nwng borokno. Nwng tang phaya ba phuru. Nwng phaimaya diba jora o. Hwnkhe. Phaimaya diba jora o tibu. Public rok, public rok ani kok khna di, public rok haino tomang tamang pohor no, ani kok khna di, public rok haino tomang tamang, chwngno bo swi kobor wariya buji kha da, chwng aswk pohor no bisas khai tongmani, chwng bo bisas, chwng bo onek, onek, onek bosor bono siniwi no chwng tak phano bono bisas khaio, buji kha da, jokhon te bo miya kap kha, jokhon te ani kok khna di, jokhon te bo miya kap kha, chini bokhorogo aswk thwi hapkha chwng, nwng kintu manjak khe nwng tanwi se bwtharjaknai nwng, fajil. Nwng pura fajil. Nwng sudu omo simi da. Koijon public nono jol jagwi tongo, nwng saidi man nini o tomungni bagwi. Je jol jani to jol ta borok kaham hamya suda thwngkha. Aro kaham hamya suda thwngkha. Khali bini rang phirok ri phaidi. Tangwi eko, tangwi rogino aro boti khaya. Are nwng bini buma buphano suda thwngkha tangwi boti khaimiya. Ani kok khna di. Tei kaisa kok. Tei kaisa ani kok khna di. Report rokhawi nai. Doctor bai kok mane complete. Ani kok khna di. Ani kok khna di. Ani kok khna di. Ani kok khna di. Tabuk Sanjana to norok nogo twi hai kana ble, tei kono doctor nai liya ne? Hwnkhe je rang tong kwrwi bachimani Pohorno taisa yaphar di proof bai, proof bai. Buji kha da, haino bukhuk bai sambai simi glak. Taisa rang yaphar di. Norok Sanjana no dodro phuru phungliya hwnkhe public ni rang magna thangma sai, tei masa bwrwi serious tongwi tongo. Bini uporo nangthung, bo banchi thung. Abo chwng tei uansukjak. Abo norokbo sana chwngbo uansukjak no. Hwnkhe uansukma bai simi wngya, rang yaphar di. Bukhuk bai si, bokhorok bai simi uansukma bai wngya, rang yaphar di tini ni bisingno. Nwng tini ni bisingno Pohorno, nwng tini ni bisingno Pohorno map sanai, nwng tini ni bisingno Pohorno map sanai rang taisa yaphar di bono. Tamni map sana tongkha, ang tam khaikha ba, boro ang tam ang ba. Thik ase, nwng map sanya khe sanya tong di, map sanya khe sanya tong di, nwng Pohorno taisa rang yaphar di, jate tei masa borok chubajakna jat. Obosse abo to norokbo sano, abo chwngno salaijak already, rang je tongmani yaphar di. Are, sama bai simi wngya, yasi yaphar di nwng tini bisingno, nwng tini bisingno rang ma yapharnai. Omo public rokni demand. Omo ang saichung ya. Omo je rang, aswk hajar hajar lokho lokho borok bono je rang chubanai, jotoni demand obo. Nwng tini bisingno rang ma yapharnai nwng Pohorno. Tini bisingno rang yaphar di. Tama? Rang to bomo yago ble. Sabni yago? Rang tamo rang ang da cash tei borok tongbo tabuk. Rang sabni yago hwnwi tabuk? Rang ba bini buma bo yago rang mai ta, malik. Buma phani, ya bono, buma phani yago na bla, buma pha song bai salai yago. Rang yaphar di. Ar rang kaisa phirok yaphar di. Hisab phano, jotono hisab di thum ta.